Ele ina tia le pulenga le faltali malo le Taumiasina Island Resort, le tūlanga na awhia i fo ile pisinisi, ile vai tau na o ngaonga le pipisi le misela, ma le whaamamaluina o le iaio sa moi whaalavelave whaafuasei po le state of emergency. Sau noa le ipule i atu i hatanga Nathan Bucknell, e si lia le fitu se lau wafeta la le se leni ele i maua le Taumiasina i lea vai tau. Mai nisi o malo, whapuiponga, ma le anoa i o whaamoe na whaato ai atu mo lea fo i vai taimi, ai na toe tau fia, ono le tūlanga le na iai le whaamai o le misela i le atu nuu. E uila i nei tūlanga uma ele ino foa i pe whaapalapala i le pulengo le Taumiasina. Sa whaatino lava ana polokalame maasani maana au nanga i aso uma, mo i latou na awhialo latou nofoanga, mo whainga malolonga matafaonga. Sa atu uane fo i le tau au le whaletali malo le Taumiasina, e langolango ai i nisi o alo le atunu umai atunu umamao, ma i latou nau o mai, e fisosoani le pangatia na iai sa moa i le misela. O le langolango fo i lea le Taumiasina, i lea tina ele malo, po tangata mai moa mai fafo, o le whaalawi loa, ma tuuni fe au whaamalo si au ma whaato sina, e whaalawi loa ai i le lalolangi, o lo o saunga le mu lava sa moa, mo tafaonga ma malolonga. Rosalia Sitefano mo talafou.